Imaynalla kunan p'unchay kay yachayta yachasunchis. Kaymi pisqa patara sipaschakuna qhawamuychis. Kaychawan yachasunchis. Ichaqa kaypi niwashanchis huk willakuyta qillqay. Imaynata noqa yachachisayki imaynata qillqayta. Ichaqa qanwan kuska yanapanakuspa allinta qispirichunchis. Kay hinata hamuychis noqa willakasunchis. Qanqa willasaykichis huk willakuychata. Wallatamantawan atuqmantawan willakuy. Kaypi nishan khaynata ñawinchay hinaspataq t'ikray. Traduce, primero lee y traduce. Primero vamos a leer en quechua, luego ustedes lo traducen. Para la traducción tienen que estar escuchando bien esta parte, ¿ya? Chaynaqa qallarishunchis. Huk p'unchaysi wallata irqikunata chupaykuspa qucha patapi puriykachaq kasqa. Mama atuqtaqsi wallatata irqikunatawan munapayaspa qhawasqa. Chaymantas mama wallataman chimpaykuspa kay hinata rimapayaykun. Mamay wallata, ama hinachu kaychu. Willariway imaraykutaq wawachaykikunaq chakin munay pukaniraqri. Wallatataq pay tukusqallaña atuqta nin. Wawachaykunaq pukaniraq chakichankuna kananpaqqa pari allpapi qhullpu ukhu watyasqaraykun. Qampas uñachaykikunata munay chakichayuq kanankupaq ninapin kankanayki. Uqyaqtintaq ay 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 nispa ninki. Atuqqa kusisqas chiqaqcha nispa wasinman phawaylla kutin. Hinaspa uñankunata sansapatapi kanarusqa. T'uqyaqta uyarispataq ay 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 nispa nisqa. Hinas ninamanta uñankunata yanallataña hurqusqa. Mancharikuymantas atuqqa qaparin. Maypitaq chay wallatari nispa qucha patata usqhaylla purin. Wallataqa atuqta rikuspas qucha chawpiman wat'aykusqa. Hinas atuqqa wallatata hap'iyta munaspa unuta mullp'uyta qallarin. Sinchi mullp'usqanmantas wañuyninta tarin. Kay hinatas wallataqa atuqta yukasqa. Chaynan wayqiykuna panaykuna kay willakuycha. Ichaqa kay urachampi kashan tapukuykuna. Kaypi nishan imamantan kay willakuyta kasqa. Imamanta kay willakuy kasqa? Ah, ¿de qué trata la lectura del cuento? Iman qucha patapi purisqa, que caminaba al borde de la laguna. Kutichinayki chayman. Wallata imatan atuqta niran, que dijo la wallata al zorro. Chaytapas kutichinayki. Imapin atuq uñankunata kankaran. En qué tostó el zorro a sus criitas. Tienes que hacer, tienes que responder. Atuq imaynan wañuran. ¿Cómo murió el atuq? Kay chapita qan llimpinayki. Imamanta willakuychamanta. Kunanqa kay willakuymanta ña yachanchisña. Kaypitaq qillqayta qallarinkichis. Nuqa qayllanmanta rimarisaq qankunasta qillqankichis chaypi. Chayta sumaqta aparichimankichis. Kay hinatan Castilla simipi nin. Cierto día, una guayata seguida por sus polluelos caminaba orgullosa por la orilla de una laguna. La mamá zorra, admirada, observaba la belleza de la guayata y de sus polluelos desde lejos. Acercándose a la mamá guayata, le conversó de la siguiente manera. Uyarichis y matanira. Uyarichis. Señora guayata, por favor, dígame, ¿por qué las patitas de tus pollitos son tan coloridas? La guayata, llena de orgullo, respondió: Uyarichis, las patitas de mis hijitos son tan coloridas porque yo las he tostado en ceniza y fogón dentro de un horno, o sea, ha tostado en concha. Tú también hornea a tus hijos para que sus piececitos sean coloridos. Cuando escuches que revientan, vas a decir: ¡ay, ay, ay! Uyaricho, uyarichis. La zorra, creyendo que era cierto, regresó corriendo a su casa y horneó a sus hijitos. Y cuando el fuego crepitaba y reventaba, ella decía: ¡ay, ay, ay, ay! ¡Qué pena!, ¿no? Luego sigue: tal como había sido instruida por la guayata, pero al sacarlos del horno, los hijitos del zorro, de la zorra, se encontraban completamente quemados. La zorra lanzó un alarido de susto e inmediatamente se echó a buscar a la guayata diciendo: y matachenera niki, ¿dónde está esa guayata? Chachao kunari. Y corrió hacia la laguna en su búsqueda. La guayata, al verla, se fue al centro de la laguna. La zorra, queriendo atrapar a la guayata, comenzó a beber el agua de la laguna y de tanta bocanada de agua murió. Así, de esta manera, la guayata se burló de la mamá zorra. Chaynan kasqa kay willakuycha sipaskuna waynakuna. Qan mayqinkaytan munawaq, wayata kaytachu icha atuq kaytachu, icha qankunallachu kayta munankichispas. Chayllapin kay willakuy tukukun. Entonces, como les he leído en quechua y también les he traducido en castellano, ustedes tienen que escribir. Qillqankichis kay chapi llapachanta juntasqachata tukunaykichis uraykama kayta kutichispataq qankunas kay chapi kutichinaykichis kay tapukuychakunata allinchu manachu tuparanchis kama nuqawanqa.